Hotel Bukittinggi, ya, saketek lai lah salasai. Assalamualaikum. Hotel Pariaman. Ah, waalaikumsalam. Mak. Dio, Mak. Apo kaba, Dio? Pagi-pagi lah tibo, ndak sekolah? Libur, Mak. Eh, libur. Iyo, Mak. Tu ndak ado tugas di rumah bagai? Lai malam dek kakak, Mak. Iyo, itu, Mak. Kalau ado tugas siang, malam karajoan. Iyo, Mak. Kalau ado tugas sekolah, ndak ado kakak. Ndak ado kakak. Kami dulu untuak tu juo di SR, di sekolah rakyat mah. Sekolah rakyat tu dulu, kalau ka pai sekolah pakai batu tulis. Oh, di batu, ya? Di batu dulu kami nulis dulu. Ko baju ko baju tarok dulu. Baju goni mah. Iya. Nah, lah bamo tu. Pakai tu, Mak? Iya, balik. Zaman bagolak kan. Itu perasaan dulu. Itu nan ado, ya, Mak. Iya, iya. Ba kaba? Iya. Cek urang, Mak, iyo hebat manggambar, Mak. Eh! Kato itu jan ka ditanyo. Itulah ka ditanyo. Hotel Jakarta. Iyo, Mak. Unso, Universitas Solok mah. Iyo, Mak. Cuma bayar lah. Ndak, Mak, bayar. Sia lai? Tapi lah, kalau lah iko, ah, nah. Kalau lah kamari tangan ambo, ah. Oh, kalau kamari, Mak. Nah. Tu ndak paralu muncuang ambo ngecek, eh. Nah. Iko, Mak, ah. Nah. Kan duo tanah awak lakang, Mak, labiah, Mak. Tanah nak yatim lakang ko? Ndak tanah awak. Ah, lah tanah dia, Mak. Ba? Wak ambiak, wak ka mambuek tanah, Mak, rumah. Yo lah serius. Eh lah, Mak, awak pernah ndak serius, Mak, ah? Ka mambangun rumah? Iyo, Mak. Kok mancaliak bantuak, dio ketek baru ka mambangun rumah sakali. Eh, nyo ketek tu ndak diliek doh, Mak. Lai bisa, Mak, ndak? Bisa ndak ka bisa? Ko tiang, lah ndak ka batea-tea bisuak. Mak, duo tea-tea, Mak. Awak pandai lah tobat. Atau kau tingga panjang, Mak, wah. Ah, ndak usah lah. Usah, Mak. Itu murah picayo gitu. Nah, iyolah. Kalau begitu. Bilo ka sampai ka bisuak sapagi? Siap pagi ndak, Mak. Kok sanjo ndak, Mak, dah. Ah, gitu. Bilo bisa, Mak? Yo, kini sakali ndak aja lah. Disurvei ka balakang. Oh, ndak, Mak. Ambo hubungi staf ambo sarulah. Iyo, Mak. Kapan baru ka dimulai bangunan sakali ko? Iyo, Mak. Ah, bia ambo atur sarulah. Nah, tahu barasiah sajo lah, ya. Ah, iyo, Mak. Ah, bantuak rumahnyo kiro buek ko? Rancak, permanen, apo ko? Bagus, Mak. Bagus. Balajar. Pakai ya. Rumah? Hah? Pakai rumah, ah? Jadi, jadi. Tunggu saya, apo dia? Iyo, Mak. Jangan lupa, Mak. Jadi. Ah, ketek urang nak bangun, ya. Itu dia lah. Ah, masih dia bro itu, eh. Itu atok di ateh. Atok di ateh, plafon di lantai. Bata agak 4.000 mungkin lah. Kolam renang lantai duo. Bata plafon, itu sasak paralu mano batuang. Kalau dibuek atok, berarti aia ndak paralu. Listrik ndak paralu. Kalau dipasang atok. Walaupun mantap lah. Ah, terus lah. Siap juo rumah dio. Ah, sangajo Pak panggia kamari, ya. Itu, Pak. Godok, Rio. Ko lah Pak gambar, bantuak rumah si Dio nan ka dibangun. Nah. Iyo, Pak. Dan ko areal. Ko areal. Tu batehnyo ka nan jauah itu, ya. Ka nan jauah itu jan dibangun doh, jan di, tu bateh tanah si Dio tu. Oh, dianjan sen dindang jawi tu? Ndak, jan diawai-awai. Oh, jan diawai. Rumahnyo ko. Iyo. Ah, ko. Beko atok dinaiakan saketek. Nah, beko atok dinaiakan saketek. Sudah tu beko di bawah di plafonnyo ko dinaiakan 3 senti. 3 senti? Ya, plafon naiak 3 senti, kemudian lantai beko diplaster. Dindiang beko, dindiangnyo beko tu dari Tramika. Tramika ko labiah rancak dari keramik lah, aponyo tu. Tramika namonyo. Beko bia Pak Bon beko. Ha, dibuek beko hidroponiknyo. Lantainyo beko diplaster, kemudian kolam renang di balakang. Nah, beko kan yang loteng beko dinaiakan 3 senti. 3 senti. Nah, naiak 3 senti. Nah, pokoknyo lah beres lah seluruhnyo tu kan. Berarti lah ado gambar di siko. Gambarnyo lah ambo buek. Nah, tu ambo saran se ka kapalo tukang lah. Kan Godok kapalo tukang ya. Nah, kapalo tukang. Ambo lah picayo se tu mah. Cuma lah salasai baduo siko lah. Hah? Hah? Unsur patang bara urang lai karajo? Iyo, iyo, sorang se nak. Iyo. Sorang se. Pekerjaan enam. Iyo. Nah, masalah gambar, ndak ado kaitanyo lah tu, ya? Ndak, ti lah apo nah. Lah beres sudah, ya? Lah beres, lah beres, lah di dalam ko. Nah, lah kapalo tukang sudah tu, ya, nak? Ya. Lah beres. Ambo sabagai arsitek, itu ambo sarahan bulek-bulek. Hah? Ambo sarahan bulek-bulek lah. Ah, deh. Ambo ingin tahu beres, jan sampai mengecewakan. Nah, ko proyek awak gadang. Ah? Gadang proyek awak. Gadang proyek dio. Nah. Ko bah? Pilih gadang. Tu. Hah? Tu. Bayar di muko atau bara? Hah? Bayar di muko atau bara? Tantu siap rumah dulu. Nah, siap rumah dulu. Gajian per minggu biaso. Satiok hari Sabtu mah. Iyo. Bisa ditalang jo, Pak. Cuman minum kowak ko agak talambek saketek lah. Iko sistemnyo borongan, harian, atau a kah? Bara hari jadi kah? Iko antaro borongan jo harian. Di sahari jadi. Ah, sahari jadi. Tapi sabulan siap lah. Nah, jan lamo-lamo bana. Nah, sabulan siap lah. Kalau mangarajoan agak baduo kan. Kalau sorang mangarajoan, yo 6 bulan tu biasonyo. Dilepek sirak dulu nah. Bisa, bisa. Nah, minum kowak ko agak talambek saketek ah. Sabab ambo mauruih bahan lo dulu deh. Kasiak ko batu apo segalo macam. Talambek. Ndak, minum kowak ko apo? Snack, snack, parabuang, parabuang. Oh, wak kok talambek? Talambek maleh awak juo. Atau ambo saran se buek bulek deh. Ambo tahu barasiah se rumah ko ah. Ambo saran se buek bulek. Apo pendanaan sagalo macam, masalah minum kowak, makan, konsumsi, peralatan rumah, ambo tahu barasiah se lah. Deh. Deh, mantah se lah awak nak. Ah, iyo, mantah. Ah, mantah se lah. Jadi ambo saran se ka kapalo tukang. Ah, deh. Ko gambar, ambo tahu barasiah se lah. Deh, deh. Ambo banyak lo yang ka ambo urus yang lain lah. Nah. Tu kama, Pak, lai? Ambo urus Hotel Papua. Nah. Hotel Papua. Ah. Ah, selamat bekerja. Iya. Batua lah. Ko kah, gambar eh? Iyo, niko yo kah? Berarti yang ma tinggi ni, niko tinggi nak. Iko atau iko tinggi? Yang ma tinggi ni? Ni iko nanyo gambar ah, model ko ah. Iyo, tapi itu nyo sudah tinggi dari mah. Atok tinggi, plafon cek eh. Tu nama dia niko, tu niko tadi kah? Atau yang ko yang atok ko ah. Sesuai gambar sajo nak. Iyo, sesuai gambar sajo lah, beko melenceng lah beko kan. Tapi tanah laweh ko yo harus abeh ndak, rumpuk-rumpuk sagalo macam ndak nyo mambek mah. Iyo. Ko paling agak bara hari sudah lah rumah gadang ko. Iko kalau lai apo ah, kalau lai Karajo san dah. Baduo karajo, Pak. Ha. 3 hari sudah. 3 hari. Iyo, tapi baduo, Pak. Iyo, baduo. Iyo. Ko jan sorang sen ko. Di nan paralu wak bahan ni mano? Wak beng dulu, bah. Yo, wak beng dulu, bagi rondok dulu. Bagi tugas awak nak. Ah. Bagi tugas. Wak beng dulu. Ah, tu. Barasiah ko sado, basah, kan? Ah. Ah. Tu ko wak apo bana gambar ko dulu. Wak dicaliak bana gambar ko, Pak. Ah. Dipatok-patok tu, ah. Ah. Ah, baru wak bangun samo-samo. Bah. Oh, di batuka se mandor lah itu. Ni sia mandor ni? Ni sia mandor ni tu? Ado lah basalayo-salayo mah beng ko. Kawa karajo den ndak? Ndak, den dah lah pulang se lah. Yo, Pak, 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 oh, Pak. Pak mandor. Yo, di den, ja den tukang patok. Ha. Bekerja karajo lah. Ma, barasiah ko? Yo, barasiah tu lu. Lah. Yo, apo, Pak? Hah? Apo? Sabik lah tu, sapu buat cik, eh. Wah. Ko tajam lah mari. Nyampe kanai batu. Iko mangarek kayu, ha. Bisa tu guno nah. Wah, arek apo rumpuk mereka. Pantang mandor, ha, awak serius, ha. Ini maleh tu nah karajo. Baduo lah karajo, Pak. Kakuak tu lah pidan matuk, wah. Nak sabek nak ado sabek. Eh, pecak leh. Ini sudah baliku. Pi, bokok itu bakarek lah. Pikun bakarek, ha. Nyo perpaduan antropologi nyo pindah kamari. Samo tiang beko dok. Tiang dok samo gambar beko, dah beko bakarek tadi, ha. Nan kapalo tukang sia? Ha? Pak, Pak. Caliak sajo. Nyo zat-zat asam kau tu pindah kamari yo. Nah, tu ah. Tu kok caliak luruih, eh. Iyo, mah. Ha. Kan mari. Jak tahun 1 den batukang ko lai mah. Tak luruih, nah. Ha, ni. Ni tingga apo lai? Eh? Kayu, tu kayu kurang ah. Ha, taruih dah. Ah, bialah, Pak, taruih ka Pak bali kayu lah. Ha? Kan bali kayu lah. Pitih nak duo deh. Caru bariku ambek rumah nak pitih lah. Tak mintak pitih. Modal, Pak. Ang kapalo sia? Ang kapalo? Iya. Ha, itu yang harus punyo modal. Salasai rumah kini. Ya. Baik, kuat bagus pambayaran nak, baik terus lah. Tunggu lai. Pe lah, lah telepon ni. Abah. Eh. Pak Arsitek. Lah salasai rumah tu? Alah lah, Pak. 3 hari salasai. Mano? Hah? Manyo, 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 bah, aku, ha? Ale. Pitih ambo lah abih, Dok. Jan gara-gara jo, Dok. Gara-gara. Wah, aku. Yuk, wah. Tapi sasuai gambar, ha. Gadang lah itu daripado gambar lah, ha. Eh, alah. Iko marusak reputasi ambo sabagai arsitek, Dok, bantuak iko ko. Ih, tapi sasuai gambar yang karajo. Wah, yang karajo sasuai gambar, ha. Lah, ka mungkin gambar ketek, rumah ka ketek lu buek bantuak itu tu. Iko ka tampek tingga urang, ka tampek lalok urang, Dok. Malu ambo, Dok, sabagai arsitek. Yo, tapi ndak ado ukurannyo kurang. Yo. Bantuak iko. Ko lah lari daripado prosedur nan ambo kecek, nan ambo tarangan hari partamo tu. Baru bantuak iko, sakadang sinok ayam bantuak iko ko. Ih, tapi sasuai gambar. Ukuran ndak lah ado bagi kami. Tu. Iko tampek lalok. Iko tampek lalok urang. Iko tampek lalok urang, tampek tingga. Lah sakadang sinok itiak bantuak itu tu, baa urang ka tingga. Assalamualaikum. Salam. Bapak, lah salasai rumah tang, Pak? Ah, salasai ko, sadang ko nyo buek, Pak. Iko kan rumah Abah. Bah, bah, ndak berang urang punyo rumah. Pitih lah abih, ambo lah transfer tiok sabanta. Malu ambo ka urang punyo rumah, ah. Malu. Ah, baa jadi bantuak iko lai ko, ah. Maaf, Pak. Kuyo sabana rancak, Pak. Rancak bana. Emang iko rumah, Pak? Iyo, iko nan awak iyo nai, Pak. Iko bana nan tagak awak, ha. Iko awak suruah, lah itu nan awak suruah, Pak. Kan? Pitih awak transfer nanti, Pak. Transfer, Pak, ya. Iyo, Pak. Makasih, Pak. Iyo, Pak. Terima. Ah, dindiang beko. Dindiangnyo beko tu dari Tramika. Tramika ko, Labiah rancak dari keramik mah, aponyo tu. Ceramika namonyo. Beko bia Pak Bon. Alat musik tu. Eh, Tu pianika. Berarti dindiang, plafon, kasau, seluruhnyo itu dibuek majenius mah. Majenius. Majenius tu apo kah? Majenius. Sembarang lah baco itu. Majenius. Sempu. Ha. Labiah arti surang. Awas dulu urang tu. Unsur patang bara urang lai karajo? Iyo, iyo, surang tu nak. Iyo. Pekerja anam. Iyo. Apo saketek pokoknyo. Minum kawah yo agak talambek saketek. Hah? Minum kawah. Minum kawah. Minum kawah, snack, makan. Minum kawah. Nah, nah. Ko gambar, eh? Ko gambar. Dari sudah kah? Iko sanjo, sudah, sudah. Sanjo? Sanjo. Jadi apo-apo ko harus saben mah. Rumpuk nan mangadia-ngadia ko. Bahan harus wak bali lu. Bahan, ya? Yo, bahan harus sagalo macam harus bali tu. Baik tu dah. Ha? Pak Bes rumpuk ko lu. Ya, cek den tadi tu. Hah? Ah, cek den tadi tu. Pak Bes rumpuk kan? Ha, lah. Tapi apo lah, John? John caliak batok-batok nah gambar ko lu mah. Nah. Itu, ya, kapalo tukang, kapalo tukang. Lah banyak den bangun, unsur den bangun. Hukum. Lah. Iko nan buruang tu, Pak. Ah, jangan nan buruang. Iko rumah, Pak, iko baru, jadi, iko jadi rumah den tu, Pak, eh? Ndak, tanyo pulo. Ba rumah Apak, ya? Eh, ba rumah tadi, Pak, eh? Deh, maaf, Pak, ndak salasai. Apo, ndak salasai, Bapak je. Kapalo tukang, den kapalo tukang. Ha, iko jadi. Assalamualaikum. Salam. Ba, lai salasai rumah tang, Pak? Ba, salasai sasuai kecek, gambar kecek. Jadi buek sakadang gambar ko jo, rumah ko. Iko kah rumah, Pak? Iyo, malu ambo, Pak. Ha, bah, ndak berang. Ndak berang urang punyo rumah. Rancak, Pak. Ini dia bilang berang, dia bilang.